Eh, Job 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 Ah, petra zo, Lom? Poent eo deomp ober un tamm azezañ bremañ. N'emañ debat tamm ebet. 'Baoe daou devezh. Ha me zo erru dinerzh gant an naon. Bale a zo brav a-walc'h. An hini zo leun e gof. Met bale gant ur c'hof gollo a zo gwashoc'h evit poanioù an ivern. E Job, e c'hof, va boelloù a zo krog d'ober un trouz spontus. Ah, met em c'hof-me ivez, Lom, e klevan tan ha kurun, evel ma vefe pemp pe c'hwec'h lapous bihan e-barzh. Ya, met n'emaomp tamm bara na tamm kig da zebriñ. E neblec'h, na dirak, nag a-dreñv. Non, trist eo. Eh, Job, kreste eo. Kreste? Kreste, ya. Ben, ha petra, ha petra ra se? Ben, da boent kreste, Job, e tistro an dud er gêr evit debriñ o led. Seul, an Angelus. Ah. An Angelus. Ah, an Angelus. Ah, ya. Da boent kreste e tistro an dud er gêr evit debriñ o lein. Ya, met evitomp, kreste n'eo ket gwelloc'h evit eizh eur, pe dek eur, pe hanternoz, peogwir forzh penaos n'emaomp tamm boued ebet da chakat. En ti ar en tro-dro amañ emañ sur a-walc'h ar patatas war an tan hag ar c'hig é rostañ gant an ognon hag an amanteoù. Eh, santout a ran c'hwezh ar c'hig rostat o tont betek va fronelloù. Ha? Leun eo va fri gant c'hwezh ar c'hig rostat. Ya? Ya? Ha, Gwir eo? Oh, met ar wezh-se, ma zaol, a deu deus an ostaleri a zo, a zo aset dirakomp. Auberge du Cheval Blanc. Ha ma c'hefet da zebriñ un tamm e-barzh. Hein? Da zebriñ un tamm e-barzh? Met kollet eo da benn ganit? Ha penaos refomp da baeañ? Peogwir n'eus tamm arc'hant ebet ganemp. An arc'hant, an arc'hant. Emañ n'eus ket met ar ger-se gantañ. An arc'hant, an arc'hant. E Pariz d'an osteleri, pegoulz e vez lakaet da baeañ? A-raok pe goude? Pegoulz 'vez lakaet da baeañ? Ba, ba goude? N'em eus ket klevet e vefe goulennet arc'hant digant an dud a-raok debriñ. Neuze mat an traoù. Antreomp. Debromp ar pezh a zo da zebriñ. Kargomp hom c'hov evit ar sunvaz. Ha goude vo gwelet. Goude vo gwelet. An archerien ya, o tont da zastum ac'hanomp ha da gas ac'hanomp d'an toull. Ah, d'ar gwashañ, ni 'raio d'an toull gant ur rouj-leun. Hag ar gwele a vo roet demp evit an noz. Met a-raok, me zo sur, ur burzhud bennak en emgavo. Ur mirakl. Ur burzhud? Te 'gred a zo c'hoazh burzhudoù er vro-mañ? Ma n'omp ket amañ e Lourdes pe e Santez-Anna-Wened. Ma, gwell a ra ganit chom amañ da verval gant an naon. Allez, entreomp hag a vo gwell. Ya, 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 met a-raok memes tra e ret en em gempenn un tamm petramant a vefont taolet er-maez. Oh, oh, oh. Hopala, Marie-Janig, amañ zo eo daou n'eo ket feson ha mat. Bremaik ar re-mañ a c'hello e-maez taoloù botoù 'n o raok ya. Pell a teuont met ma c'had n'eo ket deus ar re benvig ha tout, nann. Ah, papa, e-maez, e-maez! Ni zo daou den brudat bras. Ah ya, feson brudat mat de peur. Ah ya, Deut amañ incognito. Incognito? Ok, pas incognito, daou gognito. Me eo an aotrou Go Hag emañ an aotrou Millau. Go ha Millau. Ya, Guy Millau. Ha ma zistagañ mat tout va anvioù bihan, Lam, Paul, Guy. Lam-Paul Guy Millau. Setu omp e skrivañ ul levr diwar-benn an ostelerioù lec'h ma vez debret ar gwellañ. Lâret zo bet dimp e vez graet friko mat amañ. Setu omp deuet d'ober un tammig tañva d'ar pezh a vez fritet ganec'h. Ha goude e vo skrivet ganemp en hom levr diwar ho penn. Levr Go ha Mio. N'eus ket bet lavaret gaer dezhañ. Amañ zo peadra da reiñ boued da vrasañ liperion. Ha ma gwreg a zo ur goginerez dispar. N'eus ket gwelloc'h eviti. Antreet, antreet. N'emañ ket anveet ac'hanon war an taol. Ha petra zo ganec'h war an tan hiziv? Pa gregi zo ur rostañ pennoù bihan. Nevez dionat. Nevez tennet deus dindan e vamm. Boued fin me lâr dec'h. Ha gant ar pennoù bihan a vo patatas rouzañ mat ha piz bihan. Oh mat. Met a-raok me garfe kaout ur vioù fritat. Oh ur platad mat hañ. Lakaomp L'antardosan da bep hini. Ma vo ket lamp-bol-gi. Ya, ya, mat, ya. Amañ zo vioù forzh pegement. Aze zo yer. Forzh pegement. A bouete a dir a ouenn vat. A bouete a diouzh ar c'hreun, ar gwellañ tout. Yer oh, 'meus ket ebat kig yer abaoe pell zo. Ur yarig a c'heffe ganemp ivez. Zo un. Ha, hag ur pladad soubenn marteze a-raok. Soubenn tev, hein, gant pour, patatez, karotez, irvin, ognon. Ya, ya, hag ivez ur pladad fourmaj goude. Ya. Ya. Gant ma vo evel-just ur wastell bennak goude hañ. Evit echuiñ, ya. Ya, evit echuiñ, ya. Ur wastell gant dienn tev aze, ya. O tiverañ O tiverañ bep tu, ya. Hopala, paotred, troet mat war ar boued, ma zaon. Doubenn, kig mor, patatas, piz bihan, kig yer, fourmaj hag ur wastell ouzhpenn. Aon am eus memestra ho pefe poan o sevel deus taol goude bezañ lonkat kement-se da draoù. Poan o sevel deus taol. Eh, amañ marteze e Kroaz-Men n'eo ket kustum an dud da zebriñ kalz. Met du-mañ n'eo ket evel-se. Ni a ra ganemp kement-se Div wech bemdez. Ya, div wech bemdez, ya. Hep kontañ evel-just an dijuniñ, an addijuniñ, an adverenn hag an adkoan a-wechoù c'hoazh. Ha Lom amañ, oh, oh, oh. Lom amañ, ket pas Lom, Go amañ, a zo kustum da sevel e-kreiz an noz evit riñsañ ar restachoù fars. Ma, neuze a vo graet dec'h pezh a c'houlennit. Met Evit ar priz n'on ket kat da lâret distu. Graet a vo hervez pezh a vo graet pezh a vo aet ganec'h. Ah, me n'on ket trubuilhet gant ar priz. Ar priz a ne ra demp na tomm na yen. Oh non, na tomm na yen, hein. Me ne ran foutre-kaer ebet gant ar priz. Foutre-kaer ebet. Pezh a vo, a vo, hein. N'eo ket ar priz memes tra a c'hell trubuilhañ tud pinvidik eveltañ. Fenant. Ma, neuze an da vont da welet ar vatroñs hag ar vataz hag da zivluiñ ar vataz. Da zivluiñ ar vataz? Da zivluiñ ar yarig. Ah! Ma, goude neuze petra eo ganeoc'h da evañ? Ah, anat eo, ne vo ket graet gant dour. N'eo ket gant dour sklaer a vez graet morlard. Ur bouteillad gwin, gwin ruz deus an hini gwellañ. Ya, ha gwin gwenn ivez marteze, deus an hini sec'h. Ma, neuze an da vont da vatronez. Distu, Hey, Marie-Jeanne, Katell, bir d'an taol, poent eo kregiñ e-barzh! Allez, Job, ur bannac'h c'hoazh. Oh, ket, ket, ket. Ne ziskenn netra ken. Ah, leun eo va c'hof, betek toull va c'houg. Ma, dreist eo bet ar pred. Dont a refomp adarre da zebriñ en ti-mañ, sur. Hag evit memes priz. Evit ar memes priz? Met te lako ac'hanon da skeiñ klañv? Un abadenn zo da gaout bremañ, pa vo lâret d'an ostiz n'eus gwenneg toull ebet ganemp. Oh, peoc'h gant an toull, peoc'h gant an toull. Ya, an ostiz amañ a seblant bezañ un den mat. Un den mat, ya, un den mat hag a gaso ac'hanomp d'an toull. Ah, allez, a-raok mont d'an toull, koulz eo riz ar boutailhoù là, ne gousto ket keroc'h. Allez, kas a emañ ganin. Goude, peur. Ya, an ostiz amañ a seblant bezañ un den mat hag ouzhpenn-se a gav din eo bet Dilezet un tamm gant ar Spered Santel, e-giz ma vefe bet ganet da Sadorn da noz. Ya, gwir eo marteze, met an ostiz a strink ac'hanomp er-maez a-daolioù boutoù. Ha da gwell a se, ha ma vemp strinket er-maez a-daolioù boutoù, en ne vo netra da baeañ. Taolioù boutoù n'eo ket c'hoazh re spontus, Lom, met ma gemer ar vazh ganemp, vo gwashoc'h. Ne garfen ket kaout taolioù bazh war va c'hein, rak va c'hein a zo erru dister dija, gant ar gozhni. E, kavet 'm eus. Kavet 'm eus! Kavet 'peus, ya, met petra ar yalc'hadaour? E, kavet 'm eus penaos ober evit mont er-maez deus an ti-mañ e paeañ gwenneg ebet. Ha? Ha petra 'peus kavet? Tosta. Tosta! Ah! Tostoc'h eo, n'eo ket traoù da vezañ lâret a vouezh uhel. Hein? Me lâro dit e pleg da skouarn. Ah, ya. Ket, ne gomprenan ket. Lavar din ur wech c'hoazh. Ouzhpenn-se ne glevan ket re vat gant ar skouarn-se. Ah, te zo ul louarn! Ha ma vefe bet an tamm diskamant, te vefe bet ur mestr war an tamm douar-mañ. Kompren a mat eo ganit? Ya, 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 kae ganti. Me c'hoario an daol penn-da-benn. Ostiz, mar plij? Mar plij? Echu ganec'h? Echu. Vit mat ha pred? Oh ya, mat ya. Dreist. Dispar. Ma zamm, c'hwi zo ar maout war ar c'heginerez. Ha debret 'm eus ur ostaleri dija, met biskoazh ne 'm debret ken koulz hag amañ. Sur e vo lakaet brud vat da redek war ho penn, ya. Ha war ho ti, en hom levr Go Amio. Ma, deuet eo bremañ ar poent da baeañ. Pegement an taol? Lakaat 'meus amañ pezh ha tamm paper pezh zo ganeoc'h. Graet 'meus ar gont. Ar gont ront, rik-ha-rik. Ah, bon, ben, bon, mais zo vont da baeañ neuze. Ket, e, va zro hini eo, te pa paeañ d'ar wech diwezhañ. Eus ket soñj? Ben nann, n'eo ket gwir tamm ebet. Da vemorte n'eo ket brasoc'h evit hini ul lapous bihan. Ostiz, me a baeo. Me a baeo. Ma kemerit arc'hant digant an den-mañ, e vo trouz en ti amañ. Ostiz, ma gemerit arc'hant digant hennezh, Biken ken ne deui da zebriñ en ti-mañ. Me a baeo! Oh! Oh, met fregat eo an tamm paper gantañ. Oh, n'heller ket lenn ken. Ostiz, ar priz, ha buan. 300 euro, aotrone Rikarak. Hein? 300 euro? 300 euro? Met n'eo ket ker. Bon, bah, me zo vont da baeañ. Selaou ac'hanomp mat. Ni zo kamaraded abaoe 40 a zo. Met ma ne leskas ket ac'hanomp da baeañ, me c'hello deus va zu ha biken ken ez elin deus outout. Ah, me a lavar kement all dit, lampon Ket em ganard a gomp ar droug an eil diouzh egile ken nebeut a dra. Perak ne vefe ket paeet an hanter gant pep hini? An hanter gant pep hini? Ya. Mont etre daou? Ya. Met an dra-se zo mat evit ar re baour. Met evit tud eveltomp memes tra 'vefe ur wezh. Ya, bon. Kavet em eus. Ostiz, selaouit ac'hanomp mat. Me a da zisplegañ dec'h ar pezh a vo graet. Me a da lakaat ur serviedenn dec'h dirak ho taoulagad. Ha c'hwi a glasko pakañ un ac'hanomp. An hini a vo bet pakat, hennezh a ranko paeañ. Met ar vugale Mouchig dall Met lakaet ar serviedenn evit ar daoulagad neuze. Mat e vez-se? Ne vez an sort ken. Ah, ha da lakaat ac'hanoc'h d'ober div pe der dro, hein, ha goude bec'h Prest oc'h? Ya, prest omp, ya. Gotos, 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 gotos. Gotos, gotos, gotos. Ah, ah ben, taol am eus kavet ac'hanoc'h. N'eo ket un den hini eo, ur gador hini eo. Ah, biskoazh ket dall. Ah. Ah, taol am eus tapet un. N'eo ket an den an doug-dilhad hini eo. Biskoazh kement all. E pelec'h oh? Kenavo. E pelec'h oh, neuze? Respont ebet. Ma ne respontit ket an da dennañ ma serviedenn, kompren a reer? An da gontañ betek tri. Un, daou, daou hanter, daou tri ha tri! Penaos? Den Ah, digor frank an nor. Ha yen a zo bet gante! Aet eo an daou lapous kuit. Marie-Jeanne, Katell, distagit ur chas war ho lerc'h! Nac'h a zo bet gant an taol bremañ! Ha loustoniet ar bremañ! Salut 'ta, amañ an daou blampar-mañ. Setu. Setu echu gant ar pezhioù c'hoari. N'eo ket